Бу Георгий китайскай лапсаны, дьиҥнээх китайскай лапсаны Кытайга кэлэн бу Кытай поеһыгар Хайхэттэн Харбиҥҥа, Харбин куоракка айаннаан иһэн сии олорор бу уол. Ну, минньигэс буолар эбит бэйэлэрин туохтара олох Били доширакка курдук буолуо да вообще улаҕатын аайы амтаннаах буолар эбит уонна просто даҕаны дэлэччи буолунай буолар. Миэнэ куриный быһалаах. Быһалаах главное. Ага, маннык сникерстары им барыта бэйэлэрэ. Китайские барыта бэйэлэрэ аһыыр. Кытайга кэлэн дьиҥнээх китайскай сникерс сиэлэр. Китайскай вагоҥҥа. Плацкарт. Оо, уже халлаама хараҥаран хаалбыт билигин. Дьиҥинэн үчүгэй баҕайы таһырдьа көстүү. Хайдах эрэ биһи алаастарбытын, биһи куораттан дьиэлээн иһэрбитин санатар айылҕалаах. Эрдэ баҕайы хараҥарар эбит. Эттэн ааһыыта уже буолбут. Баран истэххэ арааһынай бөһүөлэктэр бааллар. Ону ол биһигини наар арчылыыр, араҥаччылыыр ыйбыт биир абытынан айанныттан наар бу ыйбыт барахсан араҥаччылааччы арыаллааччы, араҥаччылааччы диэбит. Вот. Ашошенко былаана утуйан хаалла. Мүнтү ылайан баран. Йоки. Ужиннан тотон эрэр Давай уголок. Уон юань. 5 литрэлээх, то есть 10 юань. Ол аата биэс туохпутунан мөһөөх Дьэ. Уонна дьэ бу маннык ороннорго маннык туохтарга утуйабыт. Аһаҕас плацкарт диэн.